Feuilles de saule, feuilles d'eucalyptus, troncs noueux de vénérable hibakusha, dites-nous, le ciel était-il aussi bleu? Tremblement de ciel, de terre, lumière jamais vue, fracas inouï, ville fondue, aspirée, évaporée, amas de cendres, fantômes vivants, station debout abolie, homo reptans, homo liquescens. Ce souffle, c'est au-delà de la mort. Combien ont vu le champignon, combien ne l'ont pas vu? 75 000, dit-on, cette pluie noire qui retombe et recouvre tout. Une loi demeure pour nos feuilles et nos branches, la loi de la gravitation. Ils marchent en grappe, la peau sur les genoux, comme des manches trop longues au bout de leurs bras. De l'eau, en contrebas, la rivière de compassion tord ses écheveaux. La rivière Itchi n'a plus cours. Une multitude à la surface la retient prisonnière. Elle n'en finit pas d'offrir sa pêche miraculeuse qu'on retire à la gaffe en fermant les yeux. Garder la soif, retenir ses racines. Les plus jeunes étaient à l'école des obus et munitions en tout genre, en plein cœur d'Hiroshima. Ils ont bien récité leur explosive leçon. Une ombre sur les marches, le soleil a beau tourner dans le ciel, elle ne s'effacera pas. De qui le décalcomanie? Tricycle flambant neuf, ruiné, tordu dans les feux de l'enfer, la fierté de l'enfant et du père, où s'est-elle enfuie? Les objets engrangent-ils l'âme des morts? La main qui les a touchés en conserve-t-il la forme et l'affectueuse chaleur dans leur réservoir à atomes? Et la mer? Que dit la mer, elle aussi irradiée, marée putride, poisson à trois têtes, algues fluorescentes, écume violette? Qui pour jouer dans mes vagues, dans le bleu si intense de l'oubli? Vos noms, devenus familiers, Hisao, Shinichi, Yoko, Hiroko, Hidemi, Setsuko, les noms des enfants qu'on n'aura jamais plus. C'était un matin tranquille. Ciel de paix, bouquet de rêves, danse des fleurs dans la main. Soudain, depuis quelques jours, plus besoin de courir aux abris, on nous a oubliés. Dans mon berceau, j'écoute la paix. Soudain, l'hiver, le grand rien hurlant. Il y eut 3 avions sur la paix bleue, puis un seul. Nos yeux, qu'ont-ils vu, pendus, chauds vivants à nos visages, ouverts, trop ouverts. J'ai lâché la main de mon père et ma poupée jolie a lâché ma main, puis j'ai perdu ma main, ma tête et le chemin de la maison. J'ai perdu ma maison et ma mère en chemin. Le ciel est noir, le ciel me brûle, le monde entier. À la table des enfants, la guerre des grands festoie. Moi, je me suis volatilisée, suis retombée en pluie noire, gluante. Là, ma boîte à déjeuner, et là, ma besace. C'est mon père qui les a retrouvés. Je m'étais dépêchée pour ne pas arriver en retard à l'école du mensonge. La veille, à la piscine, je m'étais moquée de mon ami qui ne savait pas bien nager. Oiseau qui me mangeait, emportez mes paroles et jetez-les au large de Miyajima. Si j'avais encore un cerveau bien enclos pour réfléchir, je dirais que c'est un cerveau humain qui a pulvérisé le mien. Un cerveau bien plein, bien fait, sûrement bien éduqué, nourri à la nécessité, d'où un mauvais génie s'est échappé, comme un diable de sa boîte. Ne me touchez pas, ni larmes, ni salive pour étancher ma soif. La soif, c'est moi. Où est l'indignité? Nous marchons en colonne, lambeaux parmi les lambeaux, rebut, déchets d'humanité, debout, seul, minuscule, à incarner la verticalité, comme c'est noble. « 80 ans.
On touche à l'autre extrémité de votre vie jamais vécue jusqu'à cet aujourd'hui lointain où l'on vous commémore. 5 août 1945. Ton journal intime, Yoko, 13 ans. Tu voulais apprendre à nager et faire le bien. On peut toucher vos visages sur les murs mieux que ceux des vivants qui vous contemplent. N'y a-t-il que des esprits naïfs pour visiter ce mémorial de l'humanité ? Les puissants de ce monde seraient-ils trop tentés, trop réjouis ? Et nous, qu'avons-nous fait de cette vie qui ne nous a pas été volée ? Ai-je dansé pour vous sous la lune ? Ils marchent en grappe joyeusement, font des selfies du haut de leur adolescence. L'arcade Handori miroite de couleurs, de lumière. On l'arpente avec de grosses peluches roses dans les bras, harponnées par des griffes malhabiles, ou une glace à la main. On rit, on chante, on s'apprête à déguster des huîtres et des okonomiyaki. Les vitrines déversent leurs trésors, l'autre butin de l'atome. Rien n'est plus joyeux que cette vie disséminée dans tous les êtres virevoltants. De l'autre côté de la rivière, des écoliers se pressent, s'égayent dans les jardins. Un little boy dépose une fleur au pied du cénotaphe. Ils sont joyeux, sérieux, des milliers aux petites mains qui se tiennent les unes aux autres ou plient des grues pour Sadako. Avion dans le ciel bleu, des enfants se poursuivent en criant, une ombre passe sur l'ombre des marches. Tout n'est-il pas rentré dans l'ordre ? Un grand parc, des arbres par centaines. Les arbres ont ressurgi de terre très peu de temps après, les herbes. La nature tout entière a daigné verser sa sève bienfaisante sur la pire plaie du monde. Quelle beauté, quelle fraîcheur, quelle joie suspendue dans l'air. Vite, longtemps, respirez à plein poumon cette transparence qui vibre au son d'une cloche, tendre l'oreille, savourez tous ces bourdonnements, ces crépitements de vie. Être terrassé de bonté. Le parc est un nid à oiseaux qui pépillent et gazouillent dans toutes les langues du monde. Des croassements de freux aussi, de milans noirs, tournoyant à la ronde ou perchés sur le dôme, carcasse vide. J'entends bruisser le saule. Plus jamais, never again, nikagda bolshe, zaiye buhui, kabhinahi, fir kabhinahin, leolam lo, dasineun, nidotonai.